ukuchita ifyo na lefwa ya moyo wandina lefu ililila kubana bakumwabo Nikuno Mwisana mama wena femu kwae chini mwene kulini Esta mwingi sive mimi shwa mkwae mkwae ndiko mpia kwena akalupia nalipekanya nomba pali ka pressure akankonkere efe naishire bula lupia nabo mfya so mkesa sendo lupia pasande lero je na mwandi nishikwete mwifo mwifula maisha kuti shirempia shira shunguka na lishi bati shirempia shenusha business awe kanonsendere ko chimwe chintu kwa tapali ne filimo mungando mufya kwa kuti mwasenderamo awe na imwe mungande mungu ngefulu kusende chintu awe ngufwe ni fye shikwete mwele umfwa awe shikwete imwe bashikubana Shekona mwali kwa tafia mano bwino nomba chini chavi papa kuti na mtwana ku police ushe apo mpelele po mwingala fa ule mwana umuntu po mlanzo wankongole pasande mukese sendo lupia lwenu yo ngati umwana tamuletere mpia pasonde we pasande mukesa sende mpia shenu nganchi sisangire nishine umwana kesa mukata fe pakuoko okumusende ngaina ku police uko kwini Nile chula nangu ukuchita ifyo na lefwa ya moyo wandina lefu ililila kubana bakumwabo Baby leo mwasamba pasande so yote tuishi bati nachikufuruka shuwa akaita mwasiko kusa pasande wewe nachikufuruka fe so na isa tontonganya fe natafe simboneko baby kairi tuwa isa sango muntu taule mmona ko firafini aruba no kurubeva fini wasanga bambina bakusende omuntu teta mwasha tinetefuna abe funa temwa te kono penorelanda okay nitiza toambire nishitamulapusha na college nishitawafe bonse dina mchito ai pale tu areba kwa trist jana leya ndeisa mukukoselesha nata mama teka nyafya otherwise if into if moneka tefo fyaba life yali kosa bata trist hapa anyway support yenepo yali walipera sana support kaina ngina ali ku school at least utuma phone ule tuma ku wantumina kona punda kona ka bando vya fino wantumina ko ka 100 kwacha wamona tamula baka nishi ningarabira that's why kairi iPhone alandira ferero na taka ivi kale na mwene so at least mmone kwa pape na patristi fyara bafe bwino wisaka mana kai college na umona tu apusha hapa machitofe ku pushing afye wirasa kamana okay iwe na lipekanya fe ni wena kateka fi serious no okay so mwamba kunirasha mulengo Paris mweza mukosendalisa baby ile ashwareta in fact awake kalimona ukuwashipikisha apepo ngafiro kushipikisha ano kaina ashipikisha sana rona mucha pamiezo mwacha na situation yabapo assista inenta tumfana nabo kulaka evidence shakwanisha mwanzini I think you are ifenkwete feo ine kairi ndesha na pishamo ndetontonganya batu isaka mana kairi apa nalicha ko tumantweno tuma application na chitako submit ku education vilafine so apanga bala tusenda nishara wafye bwino bwangu fena rako paka ile phone shirefu afya kubutukisha ndefu afya kutekanya afya filafine tukacha afya na wedding tawulifuka fuka liko training kana wedding dress okufuka kwena ndifu anomba kaidi nipanga ndimonisha kwanishe baby nonzino kumtamumba nishakwanishe pressure nawo ishi bakairi kulia ndini kuba fyashi na ne balensunga ero nayo bakairi uli apa pakufunya trist papa fyashi ile fwa eka trist na chitako prepare tonse fie ureisa munganda na iwo uikwatire fe waikwatira freedom ngaba kashifi not ati ureisa mukufika nkutwali papa fyashi tara munika shanga treatment kaidukeza sanga tilimbita ili bwino ili newa kutemwani nebo limbya wa fya chef bara kusunga wa fya shivandi tetu temuna yotawasekele so ndechita avoid if you are safe but don't worry insurance kama na menchi tomle ingira designisha kwanishe panganda baby fina chirako ebakaili okay na tuchama application okay katulole fasting afya afuma tumonenga bara tusenda but ninchetekera bare tusenda kwa seriously so nga apape nenga fyafuma fenga twaingira fenchito December nishina wedding twachita ntwenkane prepare shenga that's why I love you nari kube papo so ifo na chishira na pasande pakwe batu chetekera taba tefya lera ndo imuntu
alela ndafe fishinga wadi shibe yakufuma ku school apa first mfire na pushing kairi na wakulafu ako tuntu twingi nombanga ingana kusenda pa yara kosa kairi so at least ifi nende kusova kwa at least tu no na pushing ako na kupanga ko fira fina so don't worry one. Okay. I love you. I love you too. You don't need to worry. Fera wafyo bwino. Okay. Iwe nkakusunga not no bwafya. Ishinga vitu makese chinja mana mambo kubomba. 30. Ishinga chinjishira mana. Wali ave mwe waome. 30 chinja. Ngana lichinja mana iwe twalesanga kwa bantu kuli abale tuzembereka yo ishani tufume pa college padi but nareka na fena tana alikuwa ta. Mtu anachetekera mwomo. Shinga he? Okay. Lepo na lebe banje na tawa ine nalikuwa to muntu anachetekera mwomo. That's why teti mpange no mistake hivi. Iparo lifuma kuli yo monefo washipikisha fyo kufuma kuli papa fya shero life na ikosa fira fino lera ndapo but at least support yena wale pera fira fino so none nukafi teka inyafi in fact na sister obe uyu no nangu muleshi upana one day akesa fuati umu afuirisho kamusunga no kumusunga kaile for life yabo ira chinja mwanjini so ba mabarishani wena bari fo wena wa mami no nachikushtura kona bread ka thank you. Bread means mrefu mpele kona ka coin. Nee, kaida mafuta. Mafuta. Nee, baby. Reka tumwe munga mwachara kona nguka 100 kwacha tumwe. Reka tumwe sifuna mshara ko. Maybe wala reka fengu pele ko 40 wacha. So za jinshari kona ine abando. Pangi excuse the baby. Hauna hiyo. Na lisenda sana kama bando ku school. Sapo kambo kuweshi. Nini nshare kona abando kaidi. Okay. Na ikosa mwacho one but wala survive don't worry. Insurance kama na. Nishiresa kama na. Taufire wasa kama na okay apatulia ni kumatero. No kwa na ipo amokari. Okay na. Taufire ishara creative bank kefe fichitike no kuchitika. Nile chula nangu ukuchita ifyo na lefwa ya moyo wandina lefu ililila kubana bakumwabo na bomba inchito shingi ubushikune kasuba lelo ifipe fyonse fia ya kufamilia ndi baleti la pamweso batiwe bota Man. Mlelila nishi? Nishi mlelila? Nomba nishi? Tarare nishi mlelila? Ibara bene bakasuku bachisa. Eshire mukupinde mpia. Ya ine tuwapokeleko 1.5 ila tuwasonkele pa myeshi 3 ilya. So balanjiri achinga tabakaisanga mpia kufika pasande. Kuisaba perera moiwe. Yepo nombaide omutima ukalipe. Omulando wabuchushe pombule. Mbapere iwe. Azivagisa musenda ini? Amano namakana yapo iwe. Deke nushinta mushu kumbarida. Nisa kama bachi wa serious. Bachi wa serious. Nishi pani chiro pano? Nomba teti mwinga rero maipusha. Maza? Nishi mlelila? Sawa ikali hapa. Chama nishi bamabalelila. Nishi balelila bamaza. Bana bene bakasuku. Bakasuku bachitenshi. Kwempia ya 1.5. Tuwasonkele kanda. Bachisa pano kwe bachinga tabanetere. Tabesangire ile mpia. Ukufika pasande. Nishu uyu bali nokuisa musenda. Pamulando washi bala musenda chama. Pamulando wanko wampia. Mpia tatuwali pila tuwapokeleko 1.5. Okay, njebeni naba myuma. Naba myuma. Bakasuku banda bainayi. Banda bakasuku. Muriago? Banda bakasuku. Muriago kia kuisa. Iwe. Kala wali mwenda kulia ifyaba. Ifuma mwishira ulia. Nomba kai kulango wala ndafimbira motora shika. Yala firunde na pokufa afye mpia. Mailo tukaife kulia kuine kulia kakushindike kulia. Mukusekuira kulia kusekwira. Umwanteti mulebo mbana inokonje. Echo mwampya alile ne biro kulamya kumisa kama ndiso batakulwa. Ine barata bansenge nge so banka yabo mbe kuikonse mpya ndira. Era mwaje tinoshita muna bari kumisa kama ndiro mwandi. Miralira mo. Tumana. Nashima mukumona basani. Bachira mpusha. Mama nsana.
Bagamba. Umfa. Ni njenda sana. Okay. Kurusha kufuaile isto. Ati bonse balilanda ati mpaka January nanga yafika. Lero isto ndaboneka. Okay. So nendesha makampani yonse. Ati bonse balilanda ati kwamba January so kuti wapate isto. Awo. Anafi mfuko wakamba kaina hii ni advert yaliko hii ne bachaire balera dati kuchitafe apply yarafu mapa mu January so imokaira at mwali shibikwa ko filafine mwa paper trace mwansendera ko mwansonkera kuri barabe na abantu abamishi baishiwa filafine kesi January twapangira kona ifobere mwali shiba Afrika hichi but chimbe Simon ni chaso you want to marry? Wakamba feka naifu na chilafu atina isa mpisha mfino kumipisha afi ili ashibiri ndeto ndona kuna alikwata kumwana kashumu kwenye kade sana tuwaishibana sana kwamba grade 9 10 11 12 na pana ile college nishu twalishibana na kuyu mwana kashumu so bateo ndefu atina na upa fefira fini kai ile mwale mwana shile mishupa sana skolo dijia ale wapunda kwa baby ntumina ko nanguka data filafine bando antumina ko filafine mwale mona pale mishupire nisha na pampamo ali ba muntu wako bati muntu sana na support filafine ala pera so ateti mpange mistake na upo muntu ulawe nilimbiwa kamba fio ndefu afena upo so na hivyo na isa mipisha mu filafine ko ina mwachitafe kuino pako njita so that mwachita advise kuino But fendo fiance kufire mwarorera kuti waupa wangu but nangu tapekanya life utaipekanya kuti ukaikala shana wa madam ukwamba kuchola kufire vesti warorera watekanya wate kumtima pansi omfa ndio mfo kama calm down warore fendo fiance na ufeweka bwino no mona kuti apa life kuti naupa noti wa utukire kuupa ero kuntanshi na wamba kuchola wala mupa ero alali afenshi mwana wa mwana wala mulisha chinshi akalali afenshi mabwe hawa kamba so kulolera orumone nangali busy kumwe bati ateke mtima best atalale alolere ana mpisha mwa kama mwatipatira pressure apana mpisha mwana abapondo kwa kamba baranda first tutale tutekanye efika ili bampange pangeko that nangwero ndemsenda uli omuntu takuishire befene mwapisha mu tatuishire mukushupo kuchula nangukula mpera pressure tibakamba pa yakosa pa yabaso yona rampisha mu bakamba nishturorere fivo fine fivo afata kuti utamweta panganda nishi akaye fes kuba yapo bakamba fes kanona mipisha mu data yonse mwaishi bati kweno mwaiche na yena nifi ifonga mwanje vati na isa mureta na mutanda shako fes mwamumona kamda Simon bakamba kwere olempa bendera achishinga bakamba ati hicho leka kwisakamana lia wedding fyonsa fe mukanshira ine bakamba nishina bakamba nishimwapasa ninshira bakamba nishina musunka bakamba te tamwishi befene feka abati nali michetekera don't worry. Nile chula nangu ukuchita ifyo na lefwa ya moyo wandina lefu ililila kubana bakumwabo na bomba inchito shingi ubushikune kasuba lelo ifipe fyonse fya ya kufamilia ndi baleti la pamweso batiwe bota wakwata
Eyo kashukuru yole nshupira maza yo. Eyo kashukuru le nshupira mfyashi. Shukuru, ndalanda na iwe. Eyo le nshupira mfyashi iwe. Shukuru kneel down. Shukuru kneel down. One, kneel down. Two, kneel down. Abavere. Tamale moneta. Iwe kashukuru iwe. Iwe kashukuru iwe. Iwe. Nisa mbushu kwetesha kusapanga no kwe batu lefo kupo mwa icho andi pankongole. Wanu inkongole tawakaimone ilia taperuka kulipira. Wanfa shukuru. Ule ufandela na iwe. Shukuru ule ufandela na iwe. Wanu inkongole ilia tawakalipiro shukuru bantu. Aba ufata amasabala. It's me amasabala. Aba pondo munchende. Nisa mbushu kwetesha kusapanga kuti nakunyonga. Mwa pondo tukashiteshana hapo. Go munyanta hata. Nakuoninga. Next time nikakusanga pia. Na unyanta pale urukasa. Bakesa sanga fyo mtwe. Uko? Foot. Guys, let's go.